BJP go back, go back, BJP go back. Nangchoro lo, pini dak nelitum aphan labangso nangkarju apot. Pini arni nelitum dak Phuloni ahavar alam abang ke lapu-anlo. Ladak Congress pen APHLC India Alliance pen alam aphuthak pen pini do-an a-Karbi arat ta pini nangchetongdunlo lapen la-an sose nangkedun atum dopiklang. Sitame labangso gari sitang ke ajo ma jangthu kata isumana adim jangthu ta ave. Lapuson aphuthaksi prai atum nangkedunde si ke-ong lang. Sitame ladak nelitum Phuloni abang ke dak India Alliance atum abang ke ladak abang ke mepik, performance mepik pusi nelitum cherak longlo. Lapen ke non kevangji tarik 9 arni abang ke nelitum angthek kelongpo, Phuloni pen ke ongdung a-vote pen ke la India Alliance aphansi pipo, pahaipo. Lasonsi rat atum alam tak kipilo lapen nangchondunlo. Nangtum Phuloni ahavar arlo kadokave PS ko-an do? Nelitum 28 le. Ladak 28 PS do. Lapu hadi Bengaluru area, lapu hadi atta do. Lapen lapu nelitum lapu 20 do. Total 28. La 28 angbong pen voter than aphai bang? Voters 21,000. 21,000. Labangso angbong pen nangtum aning kethe do ma hala Bengali atum pen la nangtum India Alliance along vote nangkedunji? Oh, Bengali atum ta nelitum alam ta kan chepilo. Alanglitum abang ke BJP along ningkan 10 lo kedotang. Lapen latum abang pen ke alangtum abang ke chau abang ke protishruti. Labangso ron nangpipo, lason nangpipo, protishruti pen bahira ke latum aphan aya ta ave thu, klempipe. Lasi non abang ke latum ta Congress Alliance, India Alliance alongsi a-vote nangpipo. Jisi party along nangli kopi arpu lapen nangli men chepon ke? Neli men ke Dilip Terang, neli dak Phuloni alongsi dolo, lapen ke neli abang active Congress members asonlo. Jai Kathar Hayat lo! Jai Kathar Hayat lo! APHLC Hayat lo! Alliance Party Hayat lo! Alliance Party! এতিয়াতো আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ এই কেনভাছিংটো। আমি বিজেপিক ভালকে হেৰুৱাব পাৰোঁ এইবাৰ। কেনেকে ৰাইজৰ সঁহাৰি কেনেকা? ৰাইজৰ পুৰা আমাৰ লগত ছাপোৰ্ট কৰিছে, সেইকাৰণে একো চিন্তা নাই। আৰু ডিফু বিধানসভা সমষ্টিৰ পৰা এগৰাকী বিজেপিৰ প্ৰাৰ্থী, যি যিগৰাকী বিজেপি প্ৰাৰ্থী, তেওঁৰ লগত আপোনাৰ কেনেকে চেলেঞ্জিং হ'ব? চেলেঞ্জিংটো কেনেকে? এইটো তেওঁৰ ইচ্ছা মতে তেওঁ কৰিব, তেওঁলোকৰ পাৰ্টি মতে। আমি কিন্তু চাফা হৈ পেলাই আমি কৰিম, আমি ইলিগেল কাম নকৰিম। এইবাৰ আপোনালোকৰ ইছ্যু কি থাকিব? আমাৰ ইছ্যুটো অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা আছে, আৰু যিটো বিজেপিসকলে ইলিগেল কাম কৰি আছে, anti people activities কৰি আছে, সেইটো কাৰণে আমি এইটো বিজেপিসকলক খেদিবলৈ আৰু কাম কৰিছোঁ। এই ৰেলী ক'ৰ পৰা ক'লৈকে আৰম্ভ কৰিছে? এই ৰেলীটো ক'ৰ পৰা ক'লৈকে লৈ গৈ আছে? ডিফুৰ পৰা লাংহিনলৈকে। যোনটো আপোনাৰ সমষ্টিত পৰে? হয়, হয়।